tasisti. Cosa iera, na matina? Na matina, ae 4 dea matina. Ae 4 matina i me ga fato vegner baso tuti de leto. I me ga meso in mezo al cortivo. In quanti ieri sti fascisti? 52 iera fascisti, ma in tuti quanti no i vegnì qua, parché che altri se gera fermà su la strada coi mui de Schiavon. Chi xe Schiavon? A fornasa Schiavon na volta. Iera ndati pasai par de là a torli, iera? I ga tolto su i mui e i rimorchi che i ga montà i mui par qua, no? E dopo... E parché li ga lasai in fondo? Parché no iera strada, iera trodo. No iera strada, deso xe la strada, ma prima iera un pasajo a pedoni solo par vegnir drento qua. E se no gavemo qui la strada noaltri. Qui iera par ndar in Sciavania par là. Qui iera la nostra strada. E qua quanti che ne sarà vegnui? Sarà vegnui na trentena. Speta, speta, 25, 30, sì, sarà stai na 25, 30, in tuti quanti. El 18 aprile, el 45, in mezo al cortivo tuti quanti i me ga parà, no. E xe ndati dentro a torse. In canova, na masteata de vin, un masteon grando de vin, na pignata, insoma. E dai, i ga tolto i copi, là che i se ga picai, se ga taià saladi, i ga tirà baso el saco de pan che gavemo de scorta biscotà, e i se ga portà via, e i ga fato parte, i magnà in mezo al cortivo lì. Dopo che i ga dato tre ochi in mezo al cortivo, i se ga meso a sparar e oche, i butava a parar e oche. E dopo i xe partì, ndai par qua. Un pochi, che altri xe tornai indrio, e là i ga dato fogo a casa, quela del Berri, l'ultima casa in fondo, in là, là. E dopo i xe tornai indrio, e iera me poro pare. E Bruno, me fradeo picolo, i ga tocà menar e bestie de su lori a San Michel, dei fascisti. E anca le vostre? No, noaltri no, e bestie, no me ga tocà e bestie. E parché proprio quela de Bergamo i ga brusà? Parché i sospetava che iera sti partigiani. Ma che ieri o no che ieri? Che iera, i caminava de note su e zo, no, sentimo che i caminava de note su e zo, ostia. Ma cosa fasevi sti partigiani? Fasevi del mal? Fasevi... Qua i faseva del ben par modo, parché noaltri no i me ga mai fato gnente. No i me ga mai fato gnente. Lori i caminava, i ndava su e zo, de note, sempre de note. E noaltri lo savemo parché iera el trodo, ciò, iero in stala o in leto, no so, sentimo i cani che sbaiava, e digo, "Beh, i xe lori che camina", e no gavemo corajo de ndar fora, parché in quei momenti iera cusì, sa, no mia deso che sia stà come deso. Insoma. Ma stavi chieti casa, chieti casa. E el tosato? Io go copà lì. Come xe stato? No, dopo, i altri ndai via, qua xe stà ndati pochi, no, col comandante e a cosa, e a potente da Gaio. E a potente da Gaio. Quando i xe stai qua, ostia de Dio, i ghe dixe a sto tosato col pan biscotà in man, me par vederlo deso, poro fiol, e na feta de salame, i ga dito: "Va, va a montagna", se ga voltà cusì, vardà la montagna, e là xe stà na scarica, in sete, i ga dato na scarica de mitra. E dopo io ndavo co la pistola, ga dato un colpo de grasa e butà fora l'ocio. Basta. E lu se ricorda ancora come deso? Come deso, parché ierimo là, ostia, che vardavimo sacramento, no iera mia fora sconti. Quando i xe tornai indrio a rimanensa un pochi, i xe ndai coi bestie par là come papà. I altri xe tornai indrio cantando, e noaltri semo sconti drio l'arbero, drio a casa, drio l'arbero baso chieti, iera fin che pasai in là. Basta. Se vedemo sto tosato, romaso, chieto, co la testa basa cusì, poro can, se alza par cavelo. E cosa disevelo? Gnente. E dopo chi xe vegnù a torlo, sto tosato? Xe vegnù a torlo, no, so pare, Roseto xe vegnù a torlo, e Nadai Nobie, Nadai Nobie col caval griso, co sto caval a careta. È tuto questo.